Suur mäng on kinkinud meile oma esimesel hooajal palju mälestusväärseid hetki. Ka selliseid, mida mäletada ei taha. David Fishman hoidis juba Loose Cannoni karikast kinni, kuid siis tuli bussibob ja lõi välku. 7 jaotust enne sessiooni lõppu röövis ta krooni. Vaatame, kes võtab selle hooaja tiitli. Suur mäng 2 algab nüüd. Tere õhtust, head televaatajad meie suurepärasest pokkeristuudiost Las Vegasest. Toome nüüd teieni suure mängu teise pika hooaja esimese koosseisu. Kõik algab, kui soovite nullist ja täna istuvad lauas David Pete, hüüdnimega Wiffer, mängu ostnud ennast $100,000. Vana tuttav leedukas Tony G, kes on ennast mängu ostnud $250,000. Pisut imidžitki muutunud ja millises suurepärase habeme on enesele kasvatanud Scott Seaver, $100,000 tema sisseost. Daniel Kid Poker Negreanu, $200,000 lauas. Bobby Sura, kes on ennast mängu ostnud $100,000, tegu 11 hooaega NBA's mänginud endise professionaalse korvpalluriga ning 4 profile, 1 rikkale harrastajale. Lisaks kutsutakse lauda Loose Cannon, teise hooaja esimene, kes alustab uue tiitli püüdmist, kelleks on Gonzales Cannon. Jah, te kuulsite õigesti, Cannon. Gonzales Cannon, Loose Cannon. Kuulame, mis tal endast öelda on. You just knew it, right? I just knew it. It was without a doubt. That's a tough lineup out there. How you feeling? The cards are the cards, the chips are the chips. I'm not worried about who's behind them. I'm playing the game. I have been watching people. I have some tells on some of the players, so they got to watch out because they've never seen me play. I've watched them, so right? I got the advantage here. If you end up winning a lot of money this week, how would that change your life? It would change my life drastically. I mean, I'm here. I'm playing for my family. I'm playing for myself. But it would change our lives drastically. I mean, our family, we had some, tough situations last year, lost our home and this, that, and the other. So I'm here to do big things. Gonzales Cannon rääkis meile siis eelkõige sellest, et kui ta kuulis, et selline kontsept nagu Loose Cannon on olemas, siis ta ütles, et yes, see peab olema mina. Gonzales Cannon, Loose Cannon ja sealt ta lauda läheb. PokerStars on andnud talle kaasa mängimiseks $100,000. Kõik, mis ta üle selle teenib, jääb talle. Hooaja kokkuvõttes parim Loose Cannon. Täpselt nii, Gonzales Cannon, Loose Cannon saab PokerStarsilt ka heripreemiana Põhja-Ameerika pokeriturnee vabapaketi, mille väärtus on $50,000. Mees arvab, et ta on telekast paadanud väga palju professionaalide mängu. Selle tõttu on pigem tal teatud eelised, sest ta teab, kuidas need profid siin lauas mängivad ja ütleb ka, et kui ta peaks suure summasid lauast võitma, siis kavatseb ta sellega eelkõige oma pere elutingimusi parandada, kuna tema vanemad näiteks lõppenud aastal kaotasid oma maja, ehk õnnestub see tagasi saada või vanemate jaoks uus maja koguni osta. Hoiame siis sellele sümpaatsele kutile, keda hüütakse Gonzoks. Gonzales Cannonile, Loose Cannonile korralik nimede mäng. Pöialt, et tal õnnestuks ja läheks korda unistuste püüdmine selles konkreetses saates. Well, get used to it. Oh, no, I'm not getting used to that. Not at all. Suure mängu reeglid meeldetuletuseks olgu siis ka taaskord teieni toodud kokku koosseisu jooksul. Jaotatakse 150 kätte enne floppi, panuseid tehes tuleb arvestada pangalimiidiga, peale flopi limiiti pole. Blindid on $200-400, anted $100 ja mängijad saavad ennast mängu tagasi osta kuni $500,000 ulatuses.
You both play basketball? I played in high school, you know, co-captain. Let's play 2-on-4 for like 50 million. Well, you told me about your Lithuanian background in basketball. I don't know, you might be trying to get me. You good? I'm all right. I mean, 2-on-4 will be okay. Can we have her? Can we play Lithuanian rules though? We'll take a man to even it up a little bit. ja selles laudkonnas saab tõesti palju korvpallist rääkida, no Bobby Surat me kõik teame, 11 aastat NBA-s, Martin Müürsepa kaasaegne selles tippliigas. Samades klubides ei ole nad küll mänginud, aga ma olen enam kui kindel, et Martin Müürsepp seda kutti teab. Võib-olla isegi tunneb, mees on siis mänginud Clevelandis, Golden State'is, Detroitis, Atlanta Hawksis ning lõpetas oma karjääri Houston Rocketsis. 11 hooaega kaitsemängija, teinud tõepoolest imelise karjääri, viimastel aastatel hakanud huvi tundma pokkeri vastu ning see on ka tema siis siia saatesse toonud ning nagu me teame, Tony G tema tausta tõttu leedukas alati mängib pisut korvpalli. Möödunud suvel, 2012. aasta suvel ka Tallinnas Tony G ja Martin Müürsepp korraldasid ju sellise miksitud pokkeri korvpalli võistluse, kus siis esimeses faasis visati korvpalli 3 punkti viskeid, kui mu mälu mind ei peta, ning hiljem mängiti pokkerilauas ning ehk pisut üllatavalt Tony G võitis nii pokkerilauas kui korvpallis. Ja tunnistas ka meie Lewis Cannon Gonzalez Cannon üles, et temagi on keskkoolis korvpalli mänginud, mis ei ole ka ime. Läänerannikult Sacramentost ta tuleb ja korvpall on Ameerikas ju spordiala. Noh, kas nüüd number 1, aga top 3 hulgas koos pesapalli ja Ameerika jalgpalliga kindlasti. Bobby Sura emandad hetkel peavad, ta on panustanud $8,000. Tony G S4 hetkel palju võimalusi Tonile ei anna. 4 paarile on ta küll pihta saanud, aga vaatame, mis ta teeb. I don't think you could send him broke. Well, but there's a lot of definitions of broke, though, right? Right, we were just talking about. I got a question. Could he play one-on-one basketball for it? He just wanted to accept the basketball challenge earlier, so I don't know. Aga Tony G loobub. Tony G ei mängi kaasa. I thought folding was out of the question. One card? Show one card. Show one card. I thought folding was out of the question. Bobby Sura võtab esimese potikese. Loodame, et sellel sümpaatsel kutilgi selles proffe täis lauas tulevikus selle koosseisu jooksul kenasti läheb. Mängitakse straddle'i süsteemi. See tähendab siis seda, et kahekordne suur pime tuleb maksta mängijal, kes istub straddle'i kohal. Viffer vaatab oma 4-9 ja ei mängi. Gonzalez 4S, kas tuleb kaasa või ei, peab seekord paremaks foldida. Bobby Sura ei mängi, Negreanu 7-8 väiksel pimedal ka mitte, Scott Seaver suurel pimedal. I mean, I really want to raise, but I guess I can just limp because you're going to raise for me. Nah, check. It's such a bad hand. Ja Tony G checkib straddle'i kohal siis poisi kuningaga. Ma ei tea, kes on Scott Seaveri stilist, aga mina talle poleks küll sellist abet soovitanud. Aga selleks. Ja näete, imeliselt on pihta saanud Tony G. Nii top kui keskmisele paarile pihta on saanud kõige väiksemale paarile ka Scott Seaver. Tony panustas 1500, Scott Seaver maksis selle kinni, nüüd tuleb lauda 6, see teeb lood Seaveri jaoks järjest hullemaks, sest nüüd on temagi 2 paarile pihta saanud. Kehv lugu on see, et Tony on 2 kõrgele paarile pihta saanud. Tony panustab 5000 ja ma ei näe siin väga palju variante, et Scott Seaver siit sellest pangast 2 paari tabades ka läheks ja maksab selle kinni. Pank on 15400. Lauda tuleb 3, see ei muuda asja, see on suhteliselt süütu kaart ja checkib Seaver, Tony panustab 15000 ja ma usun, et Scott Seaver maksab selle talle kinni ka. 8 wins, by the way. Do you promise?
I can't promise, but I can nearly guarantee it wins. Siever maksab selle kinni ja nüüd näitab Tony 2 top-paari. Ja Scott Sieverile on see valus pauk. Suhteliselt koosseisu alguses kohe ilus osa, ilus tükikene tema pangast liigub Tony G poole. You qualify with a little pair, then you upgrade your hand, and then You got an upgrade, a free upgrade. We are 10,000 people in Brazil, holding our breath. We are alone. We are all in. We are poker. Oleme tagasi meie Las Vegase telestuudios, kus teise pika hooaja suur mäng nii-öelda oma pöördeid vaikselt sisse hakkab saama. Siin on teie ees Gonzales Cannon. Laseme tal nüüd endast rääkida. Are you kidding me? My name is Cannon. That's me. That's who I am. I knew I was going to be on this show. And that's the type of faith and the belief I have. My name is Cannon. They're looking for a loose cannon. And guess what? You better be careful what you ask for because you got it. I come from very humble beginnings. What happened with our situation, in which many Americans can identify with this, is that it just so happened that when the stock market crashed, it affected my family tremendously. The house I grew up in, we lost that home. You know, I was home for Thanksgiving last year, not realizing that that would be the last time that I would set foot in the home I grew up in. And thank goodness my grandparents have a home to bring us in, because that's where we're at now. I want to help put my parents back on their feet. And so I'm here to help lessen that blow. I want them, my family, my mother, you know, my father to have their golden years be truly golden. If I'm able to do that via this venue, man, it'll be a good thing, a very good thing. Gonzales Cannonil on tõepoolest ilusad ja väärikad ideed ning soovid, mida ta rahaga teeks, kui ta sellest saatest The Big Game'ist peaks seda piisavalt võitma. Nimelt kavatseb ta siis tõesti oma vanemad taas jalgadele sättida, uue maja neile soetada ning selle läbi kinkida neile kuldse pensionipõlve, kuldse vanaduspõlve. Rääkis väga südamlikult sellest, kuidas möödunud aastased tänupühad tema vanas kodus olid talle viimased ta enda teadmata. Ja majanduskriis, nagu me kõik teame, räsis Ameerika Ühendriike väga valusalt. Ja ju siis Gonzales Cannoni pere just nimelt selle sama kriisi ohvriks sattus, mille tulemusena nad maja pidid kaotama. What's your issue? Unreal. Scott Siever piilub seal 2-5 ja mõtleb, kas mängida, aga hoolimata tema hullu renomeest ei olnud see avangukaart ka. Tony G praegu ei tule kaasa, aga mastist 10 poisiga Wiffer tuleb tõstega 2004 sisse. Stradley positsioonil Gonzo Cannon ja 4-8-ga tuleb taga kaasa, tahab flopi ära vaadata. Ain't no punk in the junk. 5S8 näeme, et keskmisele paarile on Cannon pihta saanud. Wiffer panustab 4000, mida teeb Cannon? Kas jääb ässa uskuma? Ei tee seda, maksab Wifferi panuse kinni. Pank on juba $13,600 ning Turnigart on Kalevil nüüd, see on veel üks äss. Ma usun, et see pigem julgustaks praegu isegi Cannonit, seda enam, et Wiffer nüüd ka tšekkis laual olevad 2 ässa, muudavad võimaluse, et 1-2 alles olevast on Wifferi käes väiksemaks ja näeme, et Cannon mõtleb nüüd lööki välja ja ründab panustades 9000. Wow! David Pete, hüüdnimega Wiffer, on nurka surutud tõsiselt mõttes ja peab loobuma.
supermäng, Cannon võtab siit panga. I would if I had it. Eat some of that. I would if I had it. Probably aces. I like the other cannons better, yo. Nice hand. Thank you. All right, Joe. We're just 6 hands into season number 2, and the loose cannon is already looking quite comfortable sitting with the pros. Well, Scotty's got to be a lot more comfortable than you should be replacing a legend like Chris Rose. As for Gonzo, his name's Gonzalez. I'm liking this guy so far. Ja Joe tügab siin ka oma noort kolleegi Scotti, kes on siis asendanud teisel hooajal Chris Rose'i, aga kiidavad nad mõlemad Gonzalez Cannoni mängu. You know, Chris Rose wouldn't even have had to ask that question. It's going to be a long season. Welcome to the big game. No loodame, et Scott saab selle uue hooajaga suures mängus kenasti hakkama. Chris Rose on tõesti pokkerisaadete kommentaatorina Ameerika Ühendriikides legend ja Scottile on kahtlemata tema jalajäljed suured, mida täita tuleb, aga peame pöialt, et ta sellega koos Joe'ga hakkama saab. Joe on väga kogenud tegija ja Joe kommentaarid, analüüsid mängu kohta on alati teretulnud kuulama. Negreanu on leidnud taskupaari 3, teinud tõste 1200. Tema tagasi järjest mängijad kaasa ei tule. Nüüd piilub oma lehti Gonzalez Cannon. Kas seal on kuningas emand? Täpselt nii, mõlemad mastist ka ja ma usun, et Gonzo tuleb siit kaasa. Maksab Negreanu tõste kinni ning kahekesi nad vastakuti on. Nii 10, 4, 6. Keegi oluliselt, millele pihta ei saa, näeme, et Negreanu 3 paar hetkel peab. Negreanu oli enne flopi agressor, jätkab jätkupanusega 2500 pauk. Kas Cannon ei usu praegu Negreanot ja läheb vaatama, mis tulevik toob? Tulevik 4. tänava Tjörni näol toob lauda 1-8. Näeme, et Negreanu 3 paar endiselt peab. Ülekaarte on Danieli jaoks laual palju ja nüüd, kui Cannon põrutab taskust lauale panuse $7000, paneb see mõtlema ka Daniel Negreanu, kes loobub. Supermäng. Gonzalez Cannon on alustanud megalt seda mängu. Ma ütlen teile nii, et need profid siin lauas on praegu absoluutselt üllatunud Cannoni mängust. Ja läheme korraks ka kaamera taha, vaatame, mis seal juhtus, mida mängijad arvavad. Tony G on teie ees. Let them come after me, you know, I'm not afraid. I'm there, I'm committed. I've got the heart and commitment to the game. And I think the most they love me is because I'm qualified. Tony G ütleb siis, et ta on valmis alati kõikidele väljakutsetele vastama. Ta ei ole paha mees lauas, aga kui keegi julgeb teda nokkida, siis tulge vaid mulle järgi. Ma näitan teile, mis puust Leedu mehed punutud on. Ja tehtud on ja seda me teame, et Leedu mehed on vähemalt pokkeri mõttes muudest elualadest, kus nad väljapaistvalt esinevad, rääkimata väga kõrgest proovist. Tony G on pokkerimaailmas tõestanud kõik, mida vähegi tõestada on. Ja lisaks on ta väga edukas ka ettevõtluses. Tony G on aktiivne nii oma teisel kodumaal Austraalias, ta on aktiivne Ameerika Ühendriikides, ta on aktiivne oma sünnimaal Leedus, sealt kaudu kogu Baltikumis. Tema enda nimeline kihlveokontor, online kihlveokontor TonyBet on tänaseks lisaks 3 Balti riigile laienenud ka Skandinaavia turule. Tony G on väljapaistev kuju ja tema tegemistel tasub alati silm peal hoida. Scott Seiver, Daniel Negreanu siin mõõku ristamaas. Negreanu tšekib flopile 8 kuningas emand. Näeme, et hetkel siis mastitõmme Scott Seiverile muudab ta liidriks ja masti ta siit kokku saabki. Ta on selle jaotuse võitnud.
$9200 on pangas, tšekib taaskord peale Turnigi Daniel Negreanu, mida nüüd teeb Scott Seaver. Kas lööb? Kas läheb panka kasvatama? Ja nii teeb, panustades $7300. Negreanu jaoks jälle, see on see väikeste paaridega mängimine, et kui pihta ei saa, siis on alati võimalus, et teistel meestel on miskit kõrgemat. Ja räägitakse siin küll kolleegide poolt, et see on Scott Seaveri show, aga ma ei julgeks seda lubada. Meie Lewis Cannon, Gonzales Cannon on hästi mänginud, aga siin siis ühe WSOP käevõru võitja ja tänaseks päevaks $3 miljonit juba peaaegu live-turniiridelt võitnud Scott Seaver. Teie ees istus ja ta on igas mõttes veel ka noor mees, aastakümneid aega veel mängida. On ise öelnud, et ta on väga tänulik saatusele, et see on kinkinud talle võimaluse ennast teostada alal, mis on talle samal ajal nii armastuseks kui hobiks ja selleks on, ei pea vist mitu korda ütlema, pokker. See on teinud tast miljonäri. Üks oli kuningas, teine oli 10, jah, nägime. Scott Seaver läheb teele tõstega 1500, taskus kuningas ja 10. No, not dollars. 600 million. 600 million. Hey, I don't know. Y'all play some big games, man. You know. How much? 15. Kuningas poiss. Näeme, et Seaveri 10 on domineeritud. Cannoni kombinatsioon on parem. Väikselt pimedal tahab ta flopi ära vaadata. Suura ei mängi. Vaatame. Scott Seaveri on ühe korra. Scott Seaver on täna pidanud juba paar pauku sisse saama, vaatame, kas juhtub nii ka nüüd. Mõlemad saavad kuningale pihta, kummagile ma julgeks arvata, ei meeldi äss seal lauas. Lauda tuleb veel üks äss, mis võib olla pisut leevendab seise, aga tšekiti flop läbi, tööni-järgselt läheb teele rünnates Cannon, kes panustab $3000. Ma arvan, et kuningast ei taha lahti lasta praegu ka veel Scott Seaver, aga kicker on paraku Cannonil tugevam. Lauda tuleb 6, see ei muuda asja. Me näeme, et Gonzales Cannon on selle jaotuse võitnud. Mida ta teeb? Läheb uuesti panustama. Julgelt mängib. Ja kui Eesti vanasõna vähegi tõele vastab, ma pean silmas seda, et julge hundi rind on rasvane, siis Gonzales Cannon oma pangaarvet siit ka kasvatab. Küsimus on vaid selles, kui palju. Scott Seaver, nagu me näeme, on selle jaotuse kaotanud ja ma ei näe praegu varianti, et Seaver talle seda 8000 ka kinni ei maksaks. Ma usun, et Seaver usaldab oma kuningapaari nende ässade kõrval. I'll let you add a Seaver wing to the house. Ja maksab selle kinni. Ja Scott Seaver, teised profid naeravad praegu kaasa, aga mõlemad selles mõttes ma usun, et selles naerus oli suhteliselt palju eneseirooniatki. Gonzales Cannon on hästi alustanud ja järjest rohkem proffe on ura otsa lükatud. Tagasi lauas, kus istub Lewis Cannon, kes on julgelt, vapralt, varieeruvalt mängu alustanud. Ja ma pean ütlema, profid ei ole siiani selget sotti saanud enesele sellest, kes see Gonzales Cannon on, kes seal laua otsas istub. Väga head mängu näitab. Mina julgeks öelda, et ta näitab nende profidega täiesti võrdset mängu praegu. Ei jää kraadi võrragi palju tituleeritumatele pokkerimängijatele alla. Cannon ei mängi, siit Tony on teinud tõste, Wiffer on selle kinni maksnud ja kahekesi nad lauas on. Tony kombinatsioon Mastist äss poiss praegu on ees
ja näete, Toni on saanud imeliselt ka flopile pihta, 2 top-paari taas jälle tabatud, Wifferi võimalused on sisuliselt olematud, kuigi saatuse nöök temagi on pihta saanud madalale paarile. Selle Toni jätkupanuse maksab ta seetõttu ilmselt ka lihtsalt kinni. Lauda tuleb veel kuningas, no see on nüüd kaart, mis kindlasti Tonile ei meeldi, aga ma ei usu ka, et see sunnib teda seda jaotust jätma. Toni betib veel kord 8000, Wiffer maksab selle kinni ja Riverist lüüakse lauale 2, see enam ei muuda asja, Wiffer oma 2 madalama paariga peab suu sellest pangast kindlasti puhtaks pühkima. Toni on nüüd panustanud $30,000 ja kas Wiff maksab talle selle kinni? Want to trade a card? 2 ülekaarti on laual. Mida teeb David Pete? After you call, probably. Oh, God. David Pete'il on mõttekoht. Stop, give me the speech and turn the hand over. Can't promise anything. Ja Wiffer maksab selle kinni. $86,200 liigub Tony G'le. There's a lot of ways I can lose the pot. 2 pair. What about like 2 pair? Yeah. 7, 8, 7. Ja nüüd, Like... kas näitas David Pete Tonyle ka oma kaarte, temalgi oli 2 paari, aga ülepaarid olid Tony G'l ja maakuus pangakene Leedu Essale. Davidi tuju hea ei ole. Tabel hetkel siis siin, Tony G 61,500, Gonzales Cannon 22,900 ja Bobby Sura 3,200 plussis. Negreanu, Scott Seaver ja David Pete miinustes. Kõige sügavamalt sopas David Wiffer Pete 55,600. Aga ma ütlen veel kord ka seda, et teise hooaja esimene koosseis on alles oma esimesel sessioonil, nii et mängida on veel oi kui palju ja nagu me oleme selles saateski korduvalt näinud, vaid üks käsi võib muuta absoluutselt kõik. Kõlab küll klišeena, kõlab küll trafaretselt, aga nii see on. Cannon maksis ennast kaasa mastist 10 poisiga. Scott Seaver tuleb mastist 6 emandaga ka kaasa, seda teeb Tony G'gi kõige lahtisema kombinatsiooniga. 8-5-3 on turn, näeme, et Tony G on saanud siin teatud rea kombinatsioone, nüüd tuleb lauda 10. Gonzales Cannon on pihta saanud top paarile. Tony G tulistab $1,500. Cannon maksab selle kinni, Scott Seaver kaob sellest jaotusest. Tema ei taha alasi ja aamri vahele jääda ning Riverist pannakse lauale 2. Näeme, et Cannon on saanud siit kätte selle, mida ta tahab, ehk siis see pank. Cannon panustab 3,000. Kas Tony maksab talle selle kinni? Tonil ei ole õigupoolest midagi näidata. Swap one. I'll give him my big one. You can choose which one. Sure. Man, call, man. You said you got to give me one card. Come on, hand one card over. I'm going to be his lawyer here and say that. Tony on praegu sunnitud mõtlema, mis mehel on, ei, aga nüüd avastama. Ei, ta ei ole veel maha visanud, ta näeb kaarte. Teisedki näevad kaarte. Ja Cannon oli aus, et sa ei saa mind. Just the left one. Which one? Anyone. Just open one card. Tony tahab näha ühte kaarti. You want to flip it? Flip it. You can flip it. Ja nüüd palju sõltub sellest, mis kaart see on. See on poiss! Ja Tony G! Ja nüüd naeravad teised Tony G üle. Gonzales Cannon on tõmmanud varki Tony G enda. Guys, you know I had it. Different. Can we start an easier game? Can we start a must move? Ja profid räägivad juba sellest, et äkki nad peavad kuskilt kaadri taga oma mängu alustama. See on neile lihtsam. We are famous. Professionals. First-timers. We are instinctive. We are more than meets the eye.
Poker. Oleme tagasi lauas, mida on imelik öeldagi. Hetkel kontrollib Loose Cannon Gonzales Cannon. Nii mitugi meest on orki tõmmatud, aga David Pete on siin meie ees ja piilub korraks pokkeri näo taha. Early in the session, a hand came up with me and Tony G where he raised in front of me and I called with the Jack 7 of diamonds. The flop comes Ace Jack 7 and I'm like, yes. But there's a flush draw there. Tony bets out and I just called because I figure I'm trapping him and he might think I have a flush draw. I'm like 95% sure I have the best hand. The turn comes, it's a king and Tony bets 8,000. I'm thinking he might have ace king here. He might have caught a good shot straight. No real reason to raise now. So I just called again. And the river bought like a deuce, which absolutely changes nothing. And Tony bets 30,000, and I'm like, what do you do? Like, he's either bluffing or he has me beat. Want to trade a card? After call, probably. Oh, God. It's a really tough spot, but it's Tony G. And Tony could be, like, bluffing there a lot, or Tony could have, like, a really weak hand and think that I had a flush draw and make that bet. If I called you, just promise not to give me the speech and turn the hand over. Can't promise anything. I called, put me stuck quite a bit. Just ace jack. Everyone's doing that. Just aces up. I don't regret the call, you know, you just gotta call Tony G, you know, he's a great player, but he splashes around a lot. Ja David Wiffer Pete seletas siis meile seda jaotust mõni hetk tagasi, mis viis ta $58,300 miinusesse ja ma arvan, et analüüs oli suhteliselt õige. Sel hetkel, kui flopi kaardid lauale käidi, pidas ta ennast ees olevaks, ta ei olnud Tony G'd sellise kombinatsiooni peale pannud ja pidas õigeks ka oma viimast riveri järgset suurt kooli $30,000 ja selle suunas kallutas teda eelkõige Tony G renomee, ei miski muu, sest Tony G bluffib väga palju ja Tony G pritsib suisa raha lauale, nii et David Pete pidas ennast õnnetult lööduks, kuid arvas, et kokkuvõttes mängis ta siiski hästi. Ja ega tõesti, pihta sellele flopile said briljantselt mõlemad. Tony G pisut paremini kui David Pete. Cannon ja Negreanu taas omavahel. Ja siia tuleb kindlasti juurde ka Tony G, kes on õngekonksud kätte saanud. Tuleb tõsta ka sisse $5,000 ja Gonzales Cannon lahkub sellest jaotusest. Negreanu kas teeb samuti või mõtleb siiski? Tundub, et Daniel kavatseb edasi mängida ja nii lähebki. Lauas on $11,200, Danieli kombinatsioon on siis mastist 6S, Tony poiste paari vastu ning 3-6 kuningas. See teeb Danieli olukorra pisut kehvemaks, ta on keskmisele paarile pihta saanud, aga palju see teda hetkel ei aita, nagu me teame. Kuningas seal lauas ei meeldi kindlasti ka Tonyle. Tony aga siiski panustab, olles ennem flopi agressor 8,000 seda korda. Daniel Negreanu maksab selle kinni, lauda tuleb veel 1,8. See annab nüüd veel üks pada, see on 8, see annab nüüd Tonyle ka masti tõmbe, mitte et tal seda ilmselt vaja oleks, ta on juba ees. Lauda tuleb 10, me näeme, et Tony G on selle jaotuse võitnud, pank on $27,000. Turn vaid checkiti läbi, nii, checkiti läbi ka river ja nüüd siis näidatakse lehti ja Tony G poisid võtavad ning viivad siit selle panga. Tony G on säravalt alustanud, peaks ütlema, seda koosseisu. Luckily you didn't get it all in pre-flop. Potte on siis võitnud Tony G 26%, kõige rohkem lauas Scott Seaver peale 23 mängitud kätt 35% ja David Pete ei ole võitnud veel ühtegi potti. Hoiame talle pöialt, et mingil hetkel see siiski juhtuks, et Wifferi tuju päris ära ei läheks. 9 kuningas mastist Gonzales Cannonile ja limbib panka sisse, Bobissura ei mängi. Bobissura tundub olevat selline konservatiivsem kuju, kui ta korvpallis oli suhteliselt agressiivne mees.
siis pokkerilauas on võtnud ta selle 9 korda mõõda, 1 kord lõika taktika. Scott Seaver ässa 10-ga teeb tõste 2100, Tony G emanda 10-ga tuleb kaasa ja Cannon 2 ülelöödud tõstet maksab ka kinni, tahab mastikaartidega flopi ära näha ja näeme, et Cannon on suhteliselt heas seisus, tal on masti tõmme, kuigi Scott Seaveri äss praegu peab. Tony võimalused on siin kõige nigelamad. Tony ka loobub, Seaver on panustanud 2600. Kas Gonzales Cannon läheb ostma masti, seda ta teeb. Maksab kinni Scotti panuse. Ja turnist tuleb lauale 4. See ei muuda siin asja, me näeme, et Scott Seaveri seisud paranesid, Cannon tšekib. Sõltub nüüd panuse suurusest, mille Scott Seaver teeb. Kui see on piisavalt odav, siis võib Cannon isegi seda ostma minna. Aga kas nüüd selline pool panka panus, mis kasvatas kogu panga $18,500 on mõistlik raha Gonzales Cannoni meelest. Mees on sügavalt mõttes praegu. Distsiplineeritud fold. Ma pean ütlema, et mulle meeldib Gonzales Cannoni mäng. Mulle tõesti selle mehe mäng meeldib. Distsiplineeritud, samal ajal terav, varieeruv, julge. Mees on julgenud bluffida, mängida siin ka suurte vastu, tõeliste profide vastu ja teinud seda hästi, teinud seda õigetel hetkedel. Tagasi suure mängu mängulauas mängitakse 26. kätt. Ehk siis veel kord, me oleme alles selle konkreetse koosseisu esimese pikal Ameerika uuel hooajal sessiooni juures. Ning kõik kulgeb siiamaani suisa imeliselt Gonzales Cannonile, kes on leidnud praegu mastikaardid, ühendkaardid 4-5 ning tuleb tõstega $800 sisse. Sura ässa 9-ga tuleb kaasa ning kahekesi nad nüüd mõõku ristavad. Flopist jõuavad lauale 6, 8, 7. Me näeme, et super on lihtsalt pihta saanud Gonzales Cannon taas rida koos flopist. Pähklid. Suurale on 2 otsa reatõmme tekkinud. Cannon on panustanud 800, Suura maksab selle kinni, pank on 3800, nüüd tuleb lauda veel 1 7, see ei muuda suurt asja. Cannon tšekib, üritades meelitada Bobby Suurat tegudele, aga ka Suura tšekib. Nüüd tuleb lauda veel poiss, see on suhteliselt võiks öelda ohutu, kuigi mingisuguseid reatõmbeid annab. Cannon ründab panusega $4000 ja mida teeb nüüd endine korvpallur? Teeb foldi ja pank liigub Gonzales Cannonile. I had a good one there. That was a good one. I had a good one there. Vabatahtlikult panka on panustanud siis kõige rohkem lauas Scott Seaver 50%, kuid vaadake Lewis Cannonit 42% panustanud tema, mis on väga hea näitaja. Negreanu ja Suura on hetkel kuidagi väga tagasihoidlikud. Suura puhul ma seda isegi vast väga ei imestaks, aga Daniel Negreanu puhul tuleb seda imeks panna. Huvitav, kas osaliselt võib see olla põhjustatud ka sellest, et Negreanu vasakul käel istuvad Scott Seaver ja Tony G, kes on suhteliselt tagasihoidlikult väljendades agressiivsed mängijad, kellele meeldib üle tõsta ja nii edasi, mis kuidagi hoiab Daniel Negreanut kammitsas. Aga praegu on ta sees kuninga emandaga, David Wiffer on sees mastist kuninga 6-ga, Tony G on mastist 8-9-ga sees ja Negreanu
ka Seaver tuli sisse siis mastist emanda poisiga. Tony G. Aga flopist tuleb lauda praegu 20 poiss. Me näeme, et Scott Seaveri kombinatsioon hetkel juhib, aga mitte enam. Tony G on saanud pihta reale koos selle lauda tulnud 7-ga. No, I'm not, for sure. He's not checking? Yeah. If you're folding Tony G või vabandust, Daniel Negreanul on 2 otsa reatõmme olemas. I'll put 36 in. $3600 tema panus. Scott Seaver I'm gonna raise it. Tuleb ühele paarile, top paarile pihta saanud ka kaasa. Tony G tõstab 14 000. Biffer läheb sellest jaotusest olemata millegile pihta saanud. Mida nüüd teevad Negreanu ja Seaver? Kõigepealt peab rääkima Negreanu, kas julgeb kallist rida ostma minna. If I win the pot, I'll give you money. Hetkel ei ole tal mitte midagi. This does not look good. For you or me? Yeah, for me. It looks like you're involved in this. I'm involved. Yeah. He's qualified. Ja Negreanu maksis siiski selle Tony G tõste kinni, pank on juba 37 000. Mida nüüd teeb Scott Seaver? Kas tema usub, et tema poistepaar on endiselt top ja endiselt parim? Top paar võib see ju olla, aga mitte parim võimalik kombinatsioon. Leedu S Tony G on kokku õmmelnud rea. Scott Seaver ei mängi. Negreanu, Tony omavahel. You owe me my 3600 if you win the hand. Kui Danielil õnnestuks nüüd rida kokku saada, siis ja Negreanu sai Riverist oma rea kätte. See on kõrgem rida kui Tony G'l. See on kaart, mida Tony vihkas. Hetkel ta seda veel ei tea, aga kohe saab teada. Nüüd panustab juba Negreanu $35 000. Ja nüüd on kogu maailma raskus Tony G õlgadel. Ma kujutan ette, et see 9 seal lauas võib rääkida talle palju, aga ta ei saa ka koolimata jätta. Negreanu näitab oma rida ja $107 000 on Daniel Negreanu oma. Too good. I mean, that check in the dark. Yeah, that was the trick. I mean, that old check in the dark, you really... Negreanu võttis siit magusa panga. Keith Poker tõestas, et ta mängib endiselt säravalt. Riverist, sogasest veest püüdis kõige rasvasema kala selles jaotuses. Senises saates Negreanu on ka liider 36 300 plussis, Tony G 19 300 plussis, Gonzalez Cannon 18 400 plussis, Sura, Scott Seaver, David Pete miinustes. Ja esimene saade Big Game'i uuel pikal hooajal on sellega, head sõbrad, televaatajad seal kodudes ka lõppenud. Amanda Ledemann patsutas õlale Gonzalez Cannonile hea mängu eest ja ma usun, et seda teeksime, kui me saaksime ka meie kodudes ja mina siin stuudios, sest Gonzalez Cannon on tõepoolest suurepärast mängu mänginud. See oli alles esimene saade 5, mida me selle koosseisu esituses näha saame. Järgmine juba täpselt nädala pärast. Seniks edu laudades ja taas kohtumiseni. You liking the game? I'm enjoying it. Getting my feet wet. Vipper, are you really wearing a shirt with your own picture on it? I like the hairstyle better. I mean, you know, this way they couldn't make fun of my hair. What's the D? What's the other D for? I don't know you that well.